Rimchaksoamo na·song sakantikon, dakemna da·alde ian boxing versus six op inggipa kal·angskagen, 1 versus 1 uko reaction ka·genmo. Da·ode nigiparang sawa sawa dongchim, Trinian mang donga aro MS Gaming mang donga, bang·asa nigiparang, sako agansokatpiljajokmo. Nigipa bang·a, dakemna da·ode six op inggipako Garo Hills-o da·o rurida manggipa dongjaenganamo. Bilsiba 15san ong·kuengana. Dakemna ia Sanchi ingipani donggipanamo me·chikni. Dakemna ua MS Gaming-na rasong dakadana, MS Gaming-ara boxing-ko donatasimna. Boxing-ara kam ong·jaode ia angni jonggipako namjawa, bikon da·o rurida man dongjaengani ina rasong dakadana ro, uni giminsa chinga. Da·ode boxing baksa kal·ate nina gita am·enga, Garo Hills-o da·o ruru ga·sukboko ama mamjaoma. Ade ia six op ingipakode da·osa nikchengaiamo, level-ba chonkuenga deora. Level chonoba, level 6 oja, nikemna boxing-koba amgenma amjaoma agana man·jamo. Boxing-koba da·o rurida mangpade bang·jamo, saba sabarangde mangpade dongtelaia, uni gimin chingade rasong dakja. Uni gimin boxing-ni gameplay-ba ga·suaia. Da·ode boxing aro ua Garo Hills-o da·o ruru mingsingengipako amatna gita man·a man·jaoma, da·ode Trinian bai bang·ba niengamo. Hai, an·chingde bisongni gameplay-ko joljol reaction ka·angskagnok. Acha, da·ode six op inggipako niate nichengna. O, movement-de ga·sua, ga·sua. Are. هكر، هكر، هكر يا جماعة، لو انتبهتوا لحركاته، هكر. Hacker dakpile boxing-an guatchengjok, one shot, one kill-sa ra·changaiamo. Ian Garo Hills-o da·o ruru mingsingengachimna, ga·suengachimna, indiba angade nika dongkujaenga. Da·osa nikchenga gameplay-kon. Maidakse Garo Hills-o darangba amkujaengani agana man·jokmo. Nike aganpanabe. Maina Garo Hills-ode changa changa player bang·a, boxing-na bate changgiparangba bang·aigen, dongaigen, boxing-ko amgiparangba dongaigenmo. Aro boxing-ko amgiparangba dongaia. O, boxing da·oba headshot guatjok ikon six op inggipakonmo. Two round joljol. Da·ode chide six op inggipade comeback ka·na gita man·kujaenga Sanchini jonggipana. Ade ma·de ma·sija bani Sanchi bani six op da·osa nikchengengamo. Ime Garo Hills-ode da·a changbatenga, da·o rurida amna man·jaenga ine aganabe. Saoba saobade amtelaigen. Da·ode boxing-ba bilsi 13, 14san ong·kuenga. Da·ode ichi six op inggipade bilsi 15 ong·jokna. Da·ode mairokom ong·gen Clock Tower biapora. O. Comeback ka·angjok six op. Comeback ka·anggenchim uba uara maibade two tap dake gam·ako knaia de, na·songra mairokom badake kna·a. Ade an·tangde two tap gam·a gita knaia. Na·song one tap kal·genchim ong·ba na·song YouTube-o mesokatna skang je gita kal·a namgenchimba name practice ka·bo, maina one tap kal·ode one tap-rara gobebibo. Gam·atnabe two tap dakerang basakobade jokataia an·tangbamo. Gimikan jokataia changsade changsa. Da·oba boxing-an red number guatchaijok, only red number mo. Ga·suenga, ga·suenga, da·ode mil biapoba comeback ka·na man·skaima boxing-ko, boxing-de three round ong·jok. Ayo, Desert Eagle-chi boxing-ino gonakta try ka·enga, Desert Eagle-chi guatna man·genma. Six op-ko boxing. Boxing-ba ramram ga·suko player saksamo Dadeng area-ni. O, siljolpile guatbebejok da·obatai Desert Eagle-chi boxing-an. Ian boxing-ide banoni sani gilnini chanchinaba donga, superstar gilnian na·song ma·siamo. Indiba da·o ia video-ko nigipa gital gital mande nigiparang ma·sijawa inesa aganataiamo. Na·song video-ko niate nienga, mitamde like ka·na gualengakon like ka·chengbo hai. One, two, three, hai, like ka·jok, like ka·jok, like ka·jok. Ai, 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 aba green bike-ni. Agan dake agan mane chakon kema ka·ebijok. Gameplay-ko maidake aganpilgen. Tip top-ni aganoba. Susangni aganako ja·rika gita dakaigen mo. Dakemna gameplay-de ga·suani aganpaenajok an·chingde. Da·oba ian six op inggipan comeback-de ka·jok, indiba two tap gam·e knaengamo. Ma two tap-kon gumachengama, two tap-de guja one tap kal·enga. O, jump shot-sa kal·na gita am·enga uba. Gadi ga·subean ia six op inggipaba kal·asiterangde, indiba accuracy-an boxing-na bate komi kal·akon boxing-an accuracy-de ga·subataiamo aro movement-ba ga·suaia. Na·song maidake nika, sakgnian gadi ga·sua indiba boxing-ko an·tisi angade movement tarakbate nika aro accuracy nambate nikenga. Aro skangna bate boxing ga·subatengjokmo, boxing-an da·oba ian five round ong·bajok. Acha, ianora mairokom ong·gen. O, comeback ka·angjok six op inggipanmo. Bimingrangkon maikisa donpila six op-nirangara mo, sera bera ong·e nika da·ningira. Mairokom ong·gen boxing-ni gameplay-ko niate niaina joljol. Ga·su six op-koba nike kal·akoba niatjokmo. Namade nama na·song saksani gameplay-ko mesokatani nama donga nimna niataia sakgninikon. Boxing-ara da·ora six op-gipakora guatna gita man·genma. Mars Electric biapo mo. Mairokom ong·gen boxing, boxing. O, headshot kal·achok da·obatai aribai. Ga·suengani boxing-an. Ayo, jegita Garo Hills-o ga·su, ga·su inoba boxing-kode ramramde amnade man·teljane mo. Ramramde amna man·telja, indiba da·o mairokom ong·gen Desert Eagle-chi iano gona try ka·chim boxing. Boxing da·oba iano Desert Eagle-chi guate minade finish ka·na man·genma. O, indiba six op inggipasa da·obatai Desert Eagle-chi gue mina comeback ka·angjok. Four round-ona mo. Maming ong·ja. Degana boxing-ba saksa gameplay ga·sugipasa, na·song boxing-ni YouTube channel-ko nikkujagenchim ong·ode description-o on·atenga, description-niko re·angemna Subscribe ka·debo aro na·song gameplay namnikgenchimode, bini gameplay-ko namnikgenchimode, biming kal·e ina sikgenchimode bini video comment ka·debo mo. Acha, da·ode ian lastgipa round dakgrikchotengjok maibao. Boxing-nade lastgipa round ga·akengjok indiba icha damage bang·en cha·angjokkon mo. Gloo pack ka·jok. Ian mai biapchim. Na·song niarin ma·singen, mitamde aiao headshot kal·ajok Boxing-an, ia game-kode finish ka·jok mo. Round bri on·pilguachok Garo Hills 2 ga·suengangipako. Indakgimin na·song rasong daknade Boxing-koba amgipa dongaia. Gimikan namroroaigen, game-de kal·na kal·angjani kresa mo. Da·ode na·song angni reaction ka·arangko namnikgenchimode video-ko like ka·na aro gital mande channel-ko subscribe ka·na aro like share ka·atbo mo. Boxing-ni channel-koba na·song re·ona subscribe ka·debo. Da·ode Boxing-an amatjok mo. Na·song nisogipa sakantikon mittelbea, bye bye.